Nangliphan karjuji ke lahenlo, arnisi mass joining pu. Labangso arni Tuliram Ronghang kaningje isi hini kechok damde alamthe aputhak nanglihin pen pilo kejong damji. La PGR, VGR alongle aputhak nanglihin pen kopilo Karbi Anglong arat atum aphan nanglihin pen kepachiniji lapen kethan nangji alam. Than tha to. Than ingtung duk, athe ke, idim iklong abang keduk kok, ehem irit abang nangcherai et alam ke sentiment, pute ning kekang, mate ning kethi, meme alam sai selo ke ente. Jasemet neli kachini abang ke la non PGR, VGR alongle ke-eviction ji aphan ke, kepathe tap ansi do khangjang pu bon. Latum eviction selo. Athe arnisi het hala, CM ta pu mati di. CM kipu ning ke ka-eviction ji arokom kalidet ke non ke abang ke. Lapusi eviction selo ili Karbi arat atum ke pilo kepupo. Rong arat atum ta eviction ji pu ma eviction se pulo. Neli kachini ateng ke latum eviction ji aning hanghe tanglo. Athe non ong alam pangdai ong pu alam dolang. Lasi hala, deling, kopine, hala isi alam dolang alangli kaningje tingni damrem ho. La keche kebe a-voter list kangthan. J.I. Kathar pu ingthan nangji pulo, kopilo kangthan nangji pu alam ta do-ikle, chebare atum la-ik te. APHLC atum keche kebe a-voter list ingthan nangji pu, seta Karbi kurpho arat ta ingthan nangji pusi hangphranglo bonte seta. Non kachari asorkar ateng pute latum kangthanji aphan kali bon. Osar chinam ta chinam la, labangso voter list ingthan thele ma keche kebe atum aphan he, sir, CM sir he. Ingthan ikji ma ma ingthan thelo ma. Lapen la PGR, VGR alongle eviction seta khangjang pu ma sir. Angcho arjuje ta un, ho. Athepi dam arju-ik tha he. Oso konger ke kachiru kehang ker ke apai along amok, mok kechu aning kangsamselo. Aning kangsamse apotsi kaita kachiru kehang kerlo. Bonta oso konger abang jongsi mok kechu aning ingsamjin pen mok chulong pulo tangte chirurelo. Dojoipo, ingkrang ingsip jan ingsip ingkrang ta mekjang joipo apai along. Lasi oso konger aphan kepadojoiji lapu tangte, api abang mok kepachu pachu peme nangji. Lapusi Karbi Anglong arat atum kehangjo, kehangphrang, kehalo oso konger mok kechu longle lapen mok kechu aning kangsamse asonthotlo sir. La jasemet ke rat atum pulo ke. PGR, VGR alongle eviction det lapen anparta keche kebe aso voter list ingthan det pulo tangte jasemet ke J.I. Kathar along vidun krikhelo lapen vidun kriting ai ta nangnelo ti ho. Trading license ta ingthan pilap mo. Latum aphan business ekdam bipar nangkepaklem aphan avarsai pipedet no. Karbi Anglong, Karbi akhei, tribal akhei atum ne pachoklem long o. Neli kematha ke lapulo sir. Sita non ke nanglitum ke, nelitum rong aso atum aphan nangjui lindetlo. Ning duk ah. Lasi nangkachiningrilo, jasemetlo, non ke iphu ta kapangcham thupo Karbi arat atum ta chebai matha damtha. Edim eklong an le pu bang nangcherai-et ta. Ili chehang longle non Diphu along la, Litsong Rongphar Angtong Ingti atum along along long-e kesom dam, New York kesom dam. Ha Lengleng sang ka ko pudun chili lo ke. Alangliphan ne pungtung te dak ko jongthu nangkoklo. Thang a permission ave si lahai nujok kesom dam bang hem thik-o belong ajat pu. Permission ke nanglitum le pi ta melo ke, nanglitum a permission lapen nangtum tha keklem nangji akam lo. Nanglitum keklemji kali, halatum keklem aphan ta ko pudun thuli lo. Ko puson ajar, kopi apirthe lo ma, non akai ho di. Kalang, kalang lo, non isi ke BJP apirthe pule lang dam Karbi Anglong ke ruling ke lalo ke mati. Sita rat akar-i, rat akemang, rat akeduk, rat akesung ke peplengpi asonte pulo. Bijar, bijar alongle aphan cholang-ik phrong lo. Non laso dak le na eviction det pote Karbi Anglong ke monsam po. Hala keche ke be voter list si ingthanpet, ingthanpi lap lo pulo tangte Karbi Anglong ke ingsamjin po. Hala non bang keche ke be aso atum, non kevang mi, amonit atum si la adon mekar ahidi longle patta do ta chedo longledet, lahai atum pachedo long thai pote Karbi Anglong ke ingsamjin po. La angbong klem-et lapen Karbi tribal arat ansi sakuri kelong ke-ong. Latumsi sakuri ta chiklem longpop le pute. J.I. Kathar, Angtong Ingti, Gorsing Timung, Samson Teron, Kamnai. Lahai jongsi nangpachunlap le pute APHLC Kamnai. Lahai nangpachun-et tha. Alote APHLC kepado ting-ai nangne lo ke mati choklo ke. Ha? Labangso sakuri bakuri Karbi akhei mate tribal akhei an chiklem longchot nangji. Bihar bipa ta ilitum si chiklem longchot nangji. Hala nang eviction et non lapen la, belo keche ke be voter list nangthanpi non lapen anparta hala non Diphu alom lapen atok ano alom la, Bihari, Bengali atum nangkedo thip, ahidi patta chi-otdong ta chedo longle, lahai atum ama pa chedo long thai non. Karbi Anglong ke ingsamjin po. Ha? Akaprek kaprek pen do tahai pu mene seta longle phelang emena chedo long, longle phelang ili methang chotiki chonghoi long, hem ri methang chedo long peme pute Karbi Anglong monsam lo lahelo. Kenangsot abang ke lalo. Kachiningri lapen, pilo kehang kachiningri ke-ong ta lahai lo. Lasi la an jongsi nangtum councillor ason ma nangpachunpidet le pute neli ahok alam si ningjelo, neli APHLC dode. Neli konat ma la ruling keja keme along si ne dopo. Sita non ke keja keme kali pu pudam adim ke lahai nangpachunche, ili kachi-en nangji apot chi-en longledet, ili cherai nangji apot cherai longledet. Ning dukpik alam lo. Lasi jasemet council kedo prong asar atum aphan si kachiningri pen lahai akam akeduk kesung pen kachingtang jokploji aphan nangpachunpi serak koi pusi ning aklong pen atum aphan chiningri pen nelam thetan kongkoklo, kardom.